Il est une heure où le monde retient son souffle, une heure où les bruits de la terre s'éloignent, où les lampes s'éteignent, où les regards fatigués se ferment. C'est l'heure de l'obscurité totale, non pas celle qui fait peur, non pas celle qui écrase, mais celle qui devient le tabernacle de l'invisible. C'est dans cette nuit épaisse, dans ce silence pesant que tu te révèles. Non pas dans le fracas des montagnes, non pas dans l'ouragan déchaîné, mais dans un murmure. Un souffle léger qui traverse les ténèbres comme une lueur d'aurore. Que celui qui a des oreilles pour entendre écoute. Que celui qui a un cœur qui palpite au ralenti, fatigué par les combats du jour, sache que la présence divine n'a jamais été aussi proche que dans l'obscurité totale. Nous allons marcher ensemble. Toi qui me lis, toi qui écoutes cette voix intérieure, toi qui cherches Dieu au creux de ta nuit personnelle. Laisse de côté tes soucis comme on dépose un manteau lourd au seuil d'une chambre. Laisse ton âme se dépouiller de ses armures. Dieu est là. Ferme les yeux un instant. Respire profondément. Sens l'air qui entre en toi. Cet air, c'est lui. Ce souffle, c'est lui. Ta présence est ma demeure. Je ne construis plus de maison avec des pierres. Je n'élève plus de murs avec du ciment. Ma demeure, c'est toi. Toi, l'espace infini où mon esprit peut enfin s'étendre sans craindre de frontières. Toi, le refuge où mes failles ne sont plus des failles mais des ouvertures par lesquelles ta lumière entre. Dans cette obscurité totale, je vois mieux. Étrange paradoxe. Quand toutes les lumières artificielles s'éteignent, quand les écrans noircissent, quand les réverbères de la ville s'effacent de mon horizon, alors tes étoiles apparaissent. Des milliards de soleils qui chantent ta gloire. Oui, même dans l'abîme de la nuit cosmique, tu es là. Tu es l'aurore qui chasse mes nuits, non pas en criant, non pas en brisant les portes, mais en naissant doucement comme un jour nouveau sur la crête des collines. Je veux te dire, Seigneur, que tu es digne de toute louange. Non pas une louange mécanique, récitée par habitude, mais une louange qui monte des entrailles, une louange qui est ma respiration même. Dans l'obscurité, j'apprends à louer sans voir. J'apprends à bénir sans comprendre. C'est là l'adoration parfaite, celle qui ne dépend ni des émotions, ni des circonstances, ni de la lumière du jour. Je t'adore dans le noir comme dans l'éblouissement, parce que tu es le même. Hier, aujourd'hui, éternellement, ta grâce coule comme un fleuve sans fin. Je la sens qui traverse mon être. Ce n'est pas un ruisseau timide, c'est un fleuve large et profond qui emporte tout sur son passage. Mes péchés, mes regrets, mes peurs, mon passé qui voulait me définir. Seigneur, ta grâce me suffit. Je le redis, je le crie dans le silence de mon cœur. Ta grâce me suffit. Je n'ai pas besoin d'une montagne de preuves, je n'ai pas besoin d'un ciel sans nuages. J'ai besoin de toi, et toi, tu es la grâce infinie. Rappelle-toi, enfant de Dieu bien-aimé, que tu es aimé non pas parce que tu as bien agi, mais parce que Dieu est amour. Dans l'obscurité, le doute peut rôder. Il murmure, es-tu vraiment aimé? As-tu assez prié? As-tu assez donné? Mais la vérité éclate comme un coup de tonnerre silencieux. Rien ne peut te séparer de l'amour de Dieu. Ni la hauteur, ni la profondeur, ni les ténèbres, ni la lumière de midi. Rien. Je m'abandonne à toi. Ces mots, je les répète comme une incantation sacrée. Je m'abandonne à toi, non pas en vaincu, mais en enfant qui fait confiance. Un enfant ne calcule pas, ne négocie pas. Il saute dans les bras de son père, même dans le noir, parce qu'il reconnaît le parfum de son père. Je reconnais ton parfum, Seigneur. C'est l'encens de la miséricorde. C'est le baume de Galade. C'est l'huile parfumée qui coule sur la barbe d'Aaron. Tu es bon, n'aie pas peur du silence. Le silence n'est pas un vide, c'est un lieu de rendez-vous. Laisse monter en toi une simple pensée de gratitude. Remercie-le pour le souffle que tu viens d'inspirer. Remercie-le pour cette obscurité qui te cache au regard du monde et te révèle à toi-même. La reconnaissance est la clé qui ouvre les vannes du ciel. Quand tu dis merci, Dieu entend. Je te fais confiance. La grandeur et la gloire de Dieu ne sont pas dans les cathédrales de pierre, ni dans les chants amplifiés par des enceintes puissantes. Sa gloire est dans le lever du soleil, dans la goutte de rosée qui danse sur une feuille, dans le battement d'ailes d'un colibri, dans le sourire d'un enfant qui découvre la vie. Sa grandeur est dans sa capacité à se faire tout petit pour habiter un cœur humain. L'Éternel des armées, le créateur des galaxies spirales, celui qui a donné un nom à chaque étoile, cet être infini vient se loger dans le sanctuaire de ton âme. C'est là sa grandeur. L'humilité de Dieu, ô Seigneur, ta présence est ma demeure. Je ne suis plus un étranger sur cette terre, je ne suis plus une ombre qui passe. J'ai une adresse éternelle.
Toi, en toi je vis, je me meus, j'ai mon être. L'obscurité totale devient alors un ventre maternel, un lieu de gestation. Quelque chose naît en moi pendant cette adoration. Une espérance, non pas un espoir timide, mais une espérance ferme, une ancre de l'âme, sûre et solide. Parce que tu as dit, je fais toutes choses nouvelles. Et ce que Dieu dit, il le fait. Il fait toutes choses nouvelles, pas seulement les grandes choses, pas seulement les miracles visibles. Il fait nouvelles les fibres de ton être. Il répare les fissures que personne ne voit. Il tisse une tapisserie avec les fils déchirés de ta vie. Il prend tes déceptions et les transforme en tremplin. Il prend tes nuits blanches d'angoisse et les transforme en veille d'adoration. C'est le Dieu des métamorphoses silencieuses. Comme la chrysalide ne voit pas le papillon qu'elle deviendra, toi, tu ne vois pas encore le chef-d'œuvre que tu deviens. Mais il le voit. Lui, il voit la fin depuis le commencement. Ressens cette chaleur au centre de ta poitrine. C'est lui, c'est le feu doux qui ne consume pas mais qui purifie. Ce n'est pas le feu dévorant du jugement, c'est la flamme de l'amour. Elle réchauffe tes mains froides, elle dénoue tes épaules crispées, elle détend ta mâchoire serrée. Tu n'as pas à performer, tu n'as pas à être parfait, tu n'as qu'à être là, présent, réceptif, comme un vase vide que l'on va remplir d'huile. La beauté de la présence divine est une beauté qui se ressent plus qu'elle ne se décrit. C'est comme essayer d'expliquer le goût du miel à quelqu'un qui ne l'a jamais goûté. Pourtant, je vais essayer avec des mots pauvres mais sincères. C'est un apaisement immédiat, une certitude intérieure que tout va bien, même quand tout va mal extérieurement. C'est un baume sur une brûlure, c'est une eau fraîche dans un désert, c'est une main qui te relève avant même que tu ne sois tombé. C'est un regard qui te dit « je te vois » et ce que je vois, je l'aime. Tu es aimé, non pas à cause de tes œuvres, non pas à cause de ta sainteté, mais parce que Dieu est Père. Un père ne cesse pas d'aimer son enfant parce que l'enfant trébuche. Au contraire, il court vers lui, il le relève, il l'embrasse, il lui remet son manteau. L'obscurité totale est souvent le lieu de la chute, mais c'est aussi le lieu de la relève. Là où Adam a chuté, le Christ a vaincu, et toi en lui tu es victorieux. Non pas sans combat, mais jamais vaincu. Je te bénis, Éternel, dans cette heure d'obscurité. Je bénis ta main qui me forme dans le noir comme le potier qui travaille l'argile dans sa chambre obscure. L'argile ne voit pas la forme qui émerge, mais elle sent la pression, elle sent la main qui modèle. Fais-moi confiance, dit le potier. Laisse-toi pétrir, laisse-toi centrer sur le tour. Oui, Seigneur, je consens. Je ne résiste plus à tes coups de pouce, à tes retouches douloureuses mais nécessaires. La douleur, tu la transformes, tu ne la nies pas. Tu ne promets pas une vie sans larmes, tu promets que tu essuieras toutes les larmes. Pour l'instant, dans cette obscurité, mes larmes coulent librement. Elles ne sont pas des signes de faiblesse, mais des prières liquides. Chaque larme est une parole que ma bouche ne sait pas dire. Mais ton esprit, lui, les recueille dans une outre. Il les transforme en perles. Un jour, je verrai le collier qu'elle forme. En attendant, je pleure dans tes bras, et cela me guérit. La guérison intérieure par l'amour de Dieu n'est pas un processus rapide. C'est une infiltration lente, comme l'eau qui pénètre la pierre au fil des siècles. Mais sois patient, mon âme. L'amour de Dieu ne force pas les portes. Il attend qu'on lui ouvre. Et dans l'obscurité, tu as ouvert. Tu as dit, viens Seigneur, même si ça fait mal, même si tu vois des choses que je cache aux autres, même si tu veux toucher des blessures que j'ai oubliées d'où elles viennent. Alors il vient et il pose sa main, doucement, comme on approche une flamme d'une bougie. Combien de saisons difficiles avons-nous traversées? Combien de nuits avons-nous cru que l'aube ne viendrait jamais? Et pourtant, elle est toujours venue. Pas une seule fois, tu ne nous as abandonnés. Pas une seule fois, tu n'as manqué à ta promesse. La fidélité de Dieu à travers les saisons difficiles est un roc sur lequel je peux construire toute ma vie. Même quand la mer monte, même quand le vent hurle, le roc ne bouge pas. Tu ne bouges pas. Toi, tu es le même. Hier, j'étais perdu, tu m'as trouvé. Aujourd'hui, je suis fatigué, tu me portes. Demain, je ne sais pas. Mais toi, tu sais. Laisse cette vérité pénétrer les couches de ton âme. Dieu est fidèle, il n'a pas changé, il ne changera pas. Ce n'est pas une formule de motivation, c'est une réalité spirituelle. Regarde derrière toi, dans ta mémoire. Vois toutes les fois où il a pourvu, où il a guéri, où il a ouvert une porte, où il a calmé la tempête. Parfois, la tempête n'est pas calmée. Parfois, il te donne la force de marcher sur les eaux déchaînées. C'est aussi une forme de fidélité. Il ne te retire pas toujours l'épreuve, mais
Je veux te rendre grâce, Seigneur, pour cette force cachée. Je te rends grâce pour tes refus qui étaient des protections. Je te rends grâce pour les noms que tu as prononcés parce que tu préparais un oui plus grand. Je te rends grâce pour les amitiés perdues qui ont fait de la place pour toi. Je te rends grâce pour les nuits d'insomnie où tu m'as parlé plus clairement qu'en plein jour. La reconnaissance est une clé, je le redis. Non pas une clé magique, mais une clé d'humilité. Elle dit, je n'ai rien mérité, pourtant tout m'a été donné. Tu fais toutes choses nouvelles. Ces mots résonnent comme un glas joyeux. L'ancien s'en va, le nouveau arrive. Ne regarde pas l'ancien, il retourne en poussière. Regarde le germe. Même dans l'obscurité totale, sous la terre gelée, le germe travaille. Il pousse, il cherche la lumière, il sait qu'elle existe. Toi aussi tu es ce germe. Dieu a déposé en toi un potentiel de résurrection. Tu es capable de traverser la mort et de renaître, parce que l'esprit de celui qui a ressuscité Christ habite en toi. Et maintenant j'aperçois une lueur, non pas dehors mais dedans. Mon cœur s'emballe doucement. Une joie monte, une joie profonde, pétillante, qui me titille le ventre. C'est le début de l'explosion. On ne peut pas contenir éternellement la reconnaissance, elle doit jaillir. Alors prépare-toi, ajuste-toi, oublie le voisin, oublie le regard des autres. Dans l'obscurité, personne ne te voit. Lève les mains si tu le sens, ouvre la bouche même en silence. Même un cri intérieur, Dieu l'entend, tu es digne de toute louange. Non pas d'une partie, non pas d'un reste, mais de toute la louange que mon corps peut contenir. Toute la force de mes poumons, toute l'énergie de mes émotions, toute l'intensité de mon esprit. Je te loue, Seigneur, parce que tu es bon. Je te loue parce que ta miséricorde dure à toujours. Je te loue dans l'obscurité, je te louerai dans la lumière. Je te loue sur mon lit de douleur, je te louerai dans la danse. Je te loue quand les comptes en banque sont vides, je te louerai dans l'abondance, parce que ma louange ne dépend plus de mes circonstances. Ma louange est ancrée en toi, ta grâce me suffit. Oui, elle me suffit. Je n'ai pas besoin que tu changes le monde, j'ai besoin que tu changes mon cœur. Et c'est déjà fait. Ta présence est ma demeure. Je n'ai pas besoin de voyager vers un lieu saint. Tu as fait de mon corps un temple. Chaque battement de mon cœur est l'encens qui monte. Chaque pensée que je captive pour l'amour de toi est un sacrifice vivant. Je ne suis plus un mendiant devant la porte, je suis un enfant dans la maison. L'identité de l'enfant de Dieu bien-aimé, c'est la plus grande révolution. Le monde me dit, tu vaux ce que tu produis. Mon patron me dit, tu vaux ce que tu rapportes. Mon passé me dit, tu vaux ce que tes erreurs pèsent. Mais toi, tu me dis, tu es mon enfant bien-aimé, en toi j'ai mis toute mon affection. Avant même que tu ne parles, avant même que tu ne marches, avant même que tu ne tombes, je t'aime. Cet amour n'est pas une récompense, c'est une source. Je bois à cette source et je n'aurai plus jamais soif. Je crie de joie. Dans cette obscurité, un feu d'artifice silencieux éclate. Ce sont des larmes de joie mêlées à des rires légers. C'est l'ivresse de l'esprit, non pas celle du vin qui rend stupide, mais celle de l'amour qui rend fou. Fou de Dieu, fou d'amour. Comme David qui dansait devant l'arche, dépouillé de sa dignité royale, vêtu seulement d'un pagne. Je me moque du jugement des autres. Dans l'obscurité, je danse. Ma danse est une prière, mes pas sont des psaumes, mes gestes sont des adorations. Éclate en louange mon âme. Réveille-toi ma gloire. Réveillez-vous, harpe et cithare. Je veux entendre le bruit des eaux qui battent des mains. Je veux entendre les montagnes qui chantent. L'univers entier entre dans la joie de son Seigneur. Les étoiles filantes sont des exclamations. Les aurores boréales sont des voiles qui dansent. La création soupire après la révélation des fils de Dieu, et aujourd'hui, dans cette obscurité, elle voit un fils, une fille se réveiller. Je m'abandonne à toi dans un saut, non pas un abandon prudent, un abandon en parachute, les yeux fermés, le souffle coupé, la certitude que le vent me portera. Toi, tu es ce vent. Tu es le vent qui soulève mon âme. Tu me portes plus haut que mes problèmes. Tu me fais voler au-dessus des tempêtes. Quand je suis avec toi, la gravité n'a plus d'emprise. Les chaînes, les soucis, la peur, tout cela devient léger. Parce que ton amour est plus fort que tout. Et dans ce vol, je vois de loin la paix. Non pas une paix absurde, une paix qui ignorerait la douleur, mais une paix qui la traverse. La paix qui surpasse tout entendement. C'est une paix que le monde ne peut ni donner ni reprendre. C'est une paix qui garde mon cœur et mes pensées en Jésus-Christ. Même quand tout s'agite autour, même au cœur de l'ouragan, au centre de l'œil, il y a un silence parfait. Ce silence, c'est toi.
Je choisis de m'y installer. Reste dans ce silence. N'aie pas peur de ne rien dire. L'amour parfois se dit en se taisant. Écoute les battements de ton cœur. Ils ralentissent. La joie explosive s'apaise non pas en tristesse, mais en repos. Comme un enfant qui a beaucoup joué et qui vient se blottir contre la poitrine de sa mère. J'entends son souffle, je sens sa chaleur, je me love, c'est l'heure du repos. L'adoration ne s'arrête pas, elle change de rythme, elle devient berceuse. Ô Seigneur, tu es mon berger, je ne manquerai de rien. Tu me fais reposer dans de verts pâturages, tu me conduis près des eaux paisibles, tu restaures mon âme. Même dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent, et maintenant je vois. Tu dresses une table devant moi, à la face de mes ennemis. Tu oins ma tête d'huile, ma coupe déborde. Oui, ma coupe déborde. La paix déborde, l'amour déborde, la grâce déborde. C'est trop grand pour mon cœur, c'est trop lourd pour mes épaules. Alors je laisse déborder. Je laisse couler sur ceux qui sont autour de moi. Même dans l'obscurité, je deviens source. Parce que ta présence en moi est une source d'eau vive qui jaillit jusque dans la vie éternelle. Je ne garde pas ton amour pour moi, je le répands. Je pardonne comme tu m'as pardonné, j'aime comme tu m'as aimé, non pas à la perfection, mais sincèrement. Nous sommes arrivés à un point où le silence devient épais. Une douce torpeur spirituelle envahit mes membres. Je sens que cette session d'adoration touche à son apogée, mais je sais que ce n'est pas une fin. L'adoration continue dans les gestes du quotidien. Laver la vaisselle peut être une adoration. Conduire dans les embouteillages peut être une adoration. Changer une couche peut être une offrande. Tout peut devenir sanctuaire, si le cœur y met du feu. Avant de fermer ce chapitre, je veux que tu saches une chose. Toi qui traverses peut-être une obscurité totale dans ta vie, tu n'es pas seul. Il n'y a pas que toi et ton malheur. Il y a toi, ton malheur, et Dieu au milieu. Et Dieu est plus grand que ton malheur, infiniment plus grand. Il a vaincu le monde. Pas un jour, pas une heure ne passe sans que sa vigilance ne t'accompagne. Tu es gravé dans ses mains. Quand il regarde ses mains, il te voit. Imagine cela. Les mains du Créateur de l'univers portent ton nom, non pas écrit à l'encre, mais gravé à la pointe de l'amour, dans la chair du Christ. C'est indélébile, c'est éternel. Rien ni personne, ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les démons, ni le présent, ni l'avenir, ni les puissances, ni les hauteurs, ni les profondeurs, ni aucune autre créature ne pourra te séparer de l'amour de Dieu manifesté en Jésus-Christ notre Seigneur. Cette vérité est un roc. Tiens-toi dessus. Quand la tempête souffle, tiens-toi dessus. Quand tes émotions crient le contraire, tiens-toi dessus. Quand les hommes te trahissent, tiens-toi dessus. La fidélité de Dieu n'est pas une option, c'est un attribut. Il ne peut pas être infidèle, parce qu'il ne peut pas se renier lui-même. Et il a dit, je ne te quitterai pas, je ne t'abandonnerai jamais. Alors va en paix. Émerge de cette obscurité totale, non pas comme tu y es entré, mais transformé. Emporte avec toi cette chaleur au creux du ventre. Emporte cette certitude. Tu es aimé, tu es vu, tu es choisi. Ta vie a un sens, un but, une destinée glorieuse. Même si tu ne vois pas le chemin, marche. Même si tu trébuches, relève-toi. La grâce est là pour toi, fraîche chaque matin. Maintenant, mon âme, retourne au calme. Retourne à la paix. La joie explosive s'est transformée en rivière paisible. Non pas moins d'amour, mais un amour mûr, stable, profond. Je ferme les yeux une dernière fois avant la conclusion. Je respire, j'expire et je rends grâce. Merci Seigneur pour cette obscurité bénie. Merci pour ta présence qui éclaire les ténèbres. Merci parce que tu es là. Tu as toujours été là. Tu seras toujours là. Je pose ma tête sur ton cœur. J'entends ton cœur battre. Il bat pour moi. C'est fini? Non, c'est juste commencé. Je m'arrête ici, dans l'attente de l'accomplissement. Mais je ne conclus pas. Le souffle reste en suspens. La dernière note n'a pas encore été jouée. Je retiens ma main. Le silence qui suit ce mot n'est pas un point final, c'est un point virgule. La suite est entre tes mains, Seigneur, et entre les tiennes, lecteur, auditeur, car l'adoration véritable est un dialogue qui ne s'interrompt jamais. Il suffit d'un battement de cils pour qu'elle reprenne. Et le dialogue reprend, comme une respiration après une longue apnée, comme une vague qui se retire pour mieux revenir frapper le rivage. L'obscurité totale n'a pas changé. Elle est toujours là, enveloppante, maternelle, épaisse de promesses. Mais quelque chose a bougé en nous, 1 degré de plus dans la température intérieure.
une couche de moins dans les défenses du cœur. Je te sens, Seigneur, plus proche que ma propre peau. Tu n'es pas un concept, pas une idée théologique, pas une figure lointaine assise sur un trône de nuages. Tu es le souffle qui fait vibrer mes alvéoles. Tu es le courant électrique qui fait battre mon cœur. Tu es le feu doux qui réchauffe mes os fatigués. Dans cette adoration prolongée, je franchis un seuil. Je passe de la tête au cœur. Je quitte les raisonnements pour entrer dans l'abandon pur. Laisse ton esprit se vider de tout ce qui n'est pas lui. Les listes de choses à faire, les rendez-vous de demain, les paroles blessantes d'hier, les peurs de l'avenir. Dépose tout cela au bord de cette rivière intérieure. Regarde-les flotter, s'éloigner, disparaître dans le courant de sa grâce. Tu n'en as plus besoin maintenant. Tu n'as besoin que de lui. Et il est là. Il attendait ce moment. Il n'est pas impatient. Il est éternel. Mais il se réjouit. La Bible dit qu'il se réjouit à l'idée de faire du bien à son peuple. Alors, réjouis-toi aussi. Tressaille de joie. Tu es l'objet de son amour. Tu es digne de toute louange, Seigneur des armées, Roi des rois, Prince de la paix. Je redis ces titres non par habitude religieuse, mais parce que chacun d'eux est un puits où je puise une force nouvelle. Quand je dis Roi des rois, je me souviens qu'aucune autorité terrestre, aucun pouvoir oppressif, aucune institution écrasante n'a le dernier mot. Toi, tu as le dernier mot. Et ton dernier mot est toujours amour, toujours grâce, jamais condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Cette vérité libère mon âme. Je ne suis plus sous le régime de la loi, je suis sous le régime de la grâce. Je ne cours plus après une perfection impossible, je reçois une perfection qui m'est donnée. Non pas que je sois parfait dans mes actes, mais Christ est parfait en moi. Sa justice m'habille comme une robe de noces. Alors je peux me tenir nu devant toi sans honte. Nu d'orgueil, nu de faux semblants, nu de stratégie de défense. Me voici, Seigneur, avec mes cicatrices, mes zones d'ombre, mes questions sans réponse. Me voici, et tu dis, viens. J'ose m'approcher. Dans l'Ancien Testament, entrer dans le très saint était réservé aux grands prêtres, une fois par an, avec du sang. Mais aujourd'hui, grâce au sang de Jésus, le voile est déchiré, de haut en bas, la séparation est abolie. J'entre dans le très saint, non pas en tremblant de peur, mais en tremblant de joie. C'est ici, dans ce lieu intérieur, que ta présence est ma demeure. Je ne suis plus visiteur, je suis résident. J'ai une carte d'identité céleste. Mon nom est inscrit dans le livre de vie. Je m'abandonne à toi, Seigneur, encore plus profondément. Non pas un abandon passif résigné, un abandon actif conquérant. Je m'abandonne comme un coureur se jette vers la ligne d'arrivée. Je m'abandonne comme un amant se jette dans les bras de l'être aimé. Je m'abandonne comme une rivière se jette dans l'océan. Je perds mon identité fragmentée pour retrouver mon identité véritable. Enfant de Dieu bien-aimé, choisi avant la fondation du monde. Tu m'as connu avant que je ne me connaisse moi-même. Tu m'as formé dans le secret du ventre maternel. Tu as tissé mes jours l'un après l'autre avant même qu'aucun n'existe. Cette connaissance intime me submerge. Tu fais toutes choses nouvelles. Je le vois maintenant dans cette obscurité prolongée. Le mot nouveau n'est pas simplement un changement cosmétique, c'est une recréation. C'est le chaos qui s'organise, c'est la lumière qui fuse dans les ténèbres, c'est la vie qui grouille dans la mort. Ce que tu as commencé, tu l'achèveras. Cette promesse n'est pas pour un lointain futur, elle est pour maintenant. Des fragments de guérison apparaissent. Une émotion longtemps bloquée se libère. Un pardon longtemps refusé devient possible. Une espérance longtemps éteinte se rallume. La guérison intérieure par l'amour de Dieu ressemble à l'aube. Elle ne se produit pas en un clin d'œil. Les ténèbres ne cèdent pas d'un coup à la lumière. D'abord, une lueur timide, presque incertaine. Puis les contours des objets se dessinent. Ensuite, les couleurs reviennent. Et enfin, le soleil se lève dans toute sa splendeur. Ainsi va la guérison. Ne méprise pas le petit commencement. Ne désespère pas si tu ne vois que des lueurs. L'aube vient toujours. L'aube est certaine. Et l'aube, c'est lui. Tu es l'aurore qui chasse mes nuits. Pas soudainement, mais sûrement. Pas violemment, mais victorieusement. Ressens cette douce pression sur ta poitrine. C'est la main du médecin divin. Il ne force pas, il ne brise pas le roseau froissé, il n'éteint pas la mèche qui fume encore, il pose sa main avec une infinie délicatesse. Il recherche les fractures cachées, non pour les exposer avec cruauté, mais pour les consolider. Il applique le baume de Galade. Ce baume, c'est sa parole, c'est sa promesse, c'est sa présence. Laisse-le travailler. Ne l'interromps pas par des prières anxieuses ou des supplications paniquées. Il sait ce qu'il fait. Fais-lui confiance.
La beauté de la présence divine, c'est qu'elle est à la fois feu et rosée. Feu doux qui réchauffe sans consumer, rosée fraîche qui rafraîchit sans noyer. Elle s'adapte à notre besoin. Parfois, j'ai besoin de chaleur pour dégeler mes émotions endolories. Parfois, j'ai besoin de fraîcheur pour calmer mes ardeurs charnelles. Toi, tu es tout. Tu es le feu du buisson ardent qui brille mais ne brûle pas. Tu es le vent léger qui traverse le cœur d'Élie. Tu es la colonne de feu la nuit et le jour. Tu es tout pour moi. Je veux te dire merci. Merci d'être venu me chercher alors que je fuyais, comme un berger qui laisse les 99 brebis pour chercher la seule égarée. Tu as traversé les ronces, tu as descendu les ravins, tu as affronté les loups. Et quand tu m'as trouvé blessé, épuisé, couvert de boue, tu ne m'as pas reproché ma fuite. Tu m'as mis sur tes épaules et tu as ri de joie. Tu as invité les anges à faire la fête. Ce n'est pas une fête lointaine, c'est maintenant, c'est ici. Dans cette obscurité, une fête éclate dans le ciel, et j'entends les acclamations, et je danse maladroitement, joyeusement. Seigneur, ta grâce me suffit. Je l'ai répété souvent, machinalement, mais maintenant, elle prend une saveur nouvelle. La grâce n'est pas une permission de pécher, c'est la puissance de ne plus pécher. La grâce n'est pas une excuse pour la médiocrité, c'est l'énergie pour la sainteté. La grâce n'est pas une roue de secours, c'est le moteur. Ta grâce me suffit pour affronter ce jour, pour traverser cette nuit, pour aimer cet ennemi, pour pardonner cette trahison. Ta grâce est comme le carburant dans l'avion. Sans elle, je ne décolle pas. Avec elle, je vole. Et je vole. Je vole au-dessus des montagnes de soucis. Les problèmes semblent tout petits d'en haut. Leurs contours se précisent, mais leur poids s'évapore. Toi, tu es le vent qui soulève mon âme. Je ne lutte plus pour m'élever, je me laisse porter. Un aigle ne lutte pas contre l'air, il utilise les courants. Ainsi j'utilise les courants de ta grâce. Il m'élève sans que j'aie à battre désespérément des ailes. Je plane, je regarde en bas, je vois les détails de ma vie. Rien n'échappe à ton regard. Rien n'est trop petit pour ton attention. Les moineaux, tu les vois tomber, les cheveux de ma tête, tu les as comptés. Alors pourquoi m'inquiéter? La paix. Cette paix qui surpasse tout entendement. Elle descend comme une neige légère en silence. Elle recouvre les aspérités de mon âme. Elle atténue les sons agressifs du dehors. Elle est un manteau que je ne sens même plus, tant il est léger mais qui me garde au chaud. Garde ton cœur, dit la Bible, car de lui jaillissent les sources de la vie. Garder son cœur, ce n'est pas le verrouiller dans une cage d'acier. C'est le placer dans le coffre-fort de la paix de Dieu. Personne ne peut y toucher. L'inquiétude ne peut pas pénétrer cette muraille, parce que cette muraille, c'est toi. J'aime cette image. Tu es ma forteresse, ma haute retraite. En toi, je ne crains pas les terreurs de la nuit, ni les flèches qui volent pendant le jour. La nuit, je me couche et je dors, car toi seul, éternel, tu me fais habiter en sécurité. Même dans l'obscurité totale, même quand les yeux ne voient rien, mon cœur sait. Il sait que tu veilles, il sait que tu es fidèle, il sait que tu es bon. Ce savoir n'est pas intellectuel, il est viscéral. Il est ancré dans mes os, il est tatoué sur mes paumes. Laisse ces vérités s'enfoncer pendant quelques instants, n'ajoute rien, ne supplie rien, ne demande rien, laisse simplement la pluie de la paix tomber sur toi. Elle tombe sur les champs secs de ton âme, sur les terres craquelées par l'angoisse. Et lentement la terre s'ouvre, non plus pour se fendre en signe de sécheresse, mais pour s'ouvrir à la semence. Une nouvelle saison commence, une saison de croissance silencieuse, souterraine. Tu ne verras pas les résultats tout de suite, mais la sève monte. Crois-le, espère-le. L'espérance n'est pas un optimisme naïf. L'espérance chrétienne est la certitude que Dieu tient ses promesses. Abraham a espéré contre toute espérance. Il a cru qu'il deviendrait père alors que son corps était déjà mort. Et Dieu le lui a crédité comme justice. Toi aussi espère. Espère la guérison même quand le corps souffre. Espère la restauration familiale même quand les ponts sont brûlés. Espère la provision même quand les comptes sont vides. Non parce que tu vois un signe, mais parce que tu as entendu une promesse. Et celui qui a promis est fidèle. Ta fidélité, Seigneur, traverse les saisons difficiles comme un fil d'or à travers une étoffe sombre. Les saisons difficiles ne durent pas éternellement. L'hiver cède toujours au printemps. La nuit annonce toujours l'aube. S'il fait noir, c'est que l'aurore se prépare. Tu ne nous as pas promis une vie sans tempête, mais tu as promis d'être avec nous dans la tempête. Tu ne nous as pas promis une mer toujours calme, mais tu as promis que nous n'irons pas au fond. Pierre a marché sur l'eau tant qu'il regardait Jésus. Quand il a regardé les vagues, il a commencé à couler.
Alors garde les yeux sur l'aurore, sur celui qui vient à toi sur les flots déchaînés. Je te vois, Seigneur, je te vois marcher sur les eaux de ma vie en tempête. Tes pieds ne s'enfoncent pas. Tu es le maître même des éléments. Tu dis à la mer, paix, tais-toi, et la mer obéit. Dis-le maintenant. Dis paix à la mer de mes angoisses. Dis tais-toi aux vagues de mes doutes. Il n'y a pas de honte à te supplier. Les psalmistes l'ont fait. Ils ont crié, pleuré, supplié, et tu as entendu, et tu es intervenu. Parfois, tu apaises la tempête. Parfois, tu m'apaises au milieu de la tempête. Dans les deux cas, je suis sauvé. Je veux te rendre grâce pour ces deux manières d'agir. Merci quand tu éloignes l'épreuve. Merci aussi quand tu me donnes la force de la traverser. Merci pour les moments où je suis libéré du feu. Merci pour les moments où je marche dans le feu avec toi, sans même sentir l'odeur du brûlé. La fournaise ne peut rien contre la foi, parce que la foi est une semence de vie incorruptible. Les 3 amis de Daniel sont sortis du four, libres, sans même une odeur de fumée. Mais ce qui est plus grand, c'est que le Fils de Dieu était avec eux dans le four. Voilà la vraie protection, non l'absence du feu, mais la présence de Dieu dans le feu. Cette présence change tout. Elle change le goût de la souffrance. Elle change le sens de la perte. Elle change la couleur du deuil. Tout devient sacrement. La douleur devient accouchement d'une nouvelle vie. Les larmes deviennent prières. Les échecs deviennent tremplins. Parce que ta présence est ma demeure. Nulle part ailleurs je ne veux habiter. Pas dans la richesse, pas dans la santé parfaite, pas dans la réussite sociale, pas dans l'approbation humaine. Je veux habiter en toi. Et en toi je manque de rien, absolument de rien. Une longue pause, une pause où l'on entendrait une plume tomber. Le temps suspend son vol, les secondes deviennent des heures élastiques, l'éternité frôle le temps. Nous sommes à la fois ici et déjà au ciel, le voile est mince, les anges se penchent, ils voient un enfant de Dieu adoré dans l'obscurité. Cela doit être beau à leurs yeux, plus beau que les plus grandes cathédrales, plus beau que les plus grands concerts de louanges. Parce que c'est l'adoration du cœur qui ne voit rien mais qui aime, du cœur qui ne comprend pas mais qui fait confiance. Je t'aime, Seigneur, je te le dis simplement, je t'aime. Pas avec des grands mots théologiques, pas avec des envolées lyriques, pas avec des citations bibliques sophistiquées. Je t'aime comme un enfant aime son père, comme un fiancé aime sa promise, comme un arbre aime l'eau. Naturellement, essentiellement, vitalement. Mon amour pour toi est imparfait, vacillant, parfois tiède. Mais le tien pour moi est brûlant, constant, éternel. Et c'est cela qui me fait tenir. Non ma force, mais la tienne. Non ma fidélité, mais la tienne. L'identité de l'enfant de Dieu bien-aimé n'est pas une identité que j'ai gagnée ou méritée. C'est une identité que j'ai reçue, comme un héritage, comme un don. Je n'ai pas à me prouver quoi que ce soit. Je n'ai pas à performer. Je n'ai pas à ressembler à ce frère ou à cette sœur. Je suis aimé tel que je suis, pas tel que je devrais être. Et cet amour me transforme. Il me rend meilleur, non par contrainte, mais par reconnaissance. Quand on a beaucoup aimé, on aime beaucoup. Ta grâce est une épouse reconnaissante. Je veux chanter. Je veux chanter même si ma voix est fausse, même si les notes ne sont pas justes, même si la mélodie n'est pas parfaite. Tu aimes la chanson du cœur plus que la perfection technique des artistes. David chantait avec des psaumes, parfois avec des larmes, parfois avec des danses débridées. C'est cela que tu veux. Pas un culte ascétisé, pas une litanie froide. Un culte vivant, brûlant, habité. Alors je chante dans cette obscurité. Mon chant est un murmure. Mon chant est un cri. Mon chant est un souffle. Tu es digne de toute louange, digne de recevoir la gloire, l'honneur et la puissance. Car tu as créé toutes choses, et c'est par ta volonté qu'elles existent et qu'elles ont été créées. Je me joins au cœur des anges, au cœur des anciens, au cœur des milliers de milliers, des myriades de myriades. Saint, Saint, Saint est le Seigneur Dieu Tout-Puissant. La terre entière est pleine de sa gloire. Hosanna au plus haut des cieux. Béni soit celui qui vient au nom du Seigneur. Hosanna, je sens l'explosion de joie qui monte à nouveau. C'est comme un geyser. Il ne peut pas être contenu indéfiniment. Il faut qu'il jaillisse. Alors, je lâche prise. Je lâche tout contrôle. Dans l'obscurité totale, je ris. Je ris d'un rire libérateur. Je ris parce que Dieu est plus grand que mes problèmes. Je ris parce que la victoire est déjà acquise. Je ris parce que la mort a perdu son aiguillon. Je ris parce que rien, absolument rien, ne peut m'arracher à sa main. Ce rire n'est pas de la moquerie, c'est de l'ivresse spirituelle. C'est la joie du Saint-Esprit.
C'est un avant-goût du ciel. Au ciel nous rirons, au ciel nous danserons, au ciel nous chanterons sans fatigue. En attendant, je danse sur la terre, je danse sur mes problèmes écrasés, je danse sur mes peurs terrassées, je danse sur les mensonges de l'ennemi démasqué. Je danse la danse de la liberté, non pas une danse chorégraphiée, une danse spontanée, une danse de l'âme qui éclate dans le corps. Mes pieds ne bougent pas nécessairement, mais mon cœur fait des pirouettes, mon esprit fait des cabrioles, ma foi saute comme un cerf, puis le calme revient, pas un calme vide, un calme plein. La joie se repose, elle ne s'éteint pas. Comme une braise sous la cendre, elle continuera à chauffer longtemps après que la flamme visible se soit retirée. Tu es le feu doux qui brûle en moi sans me consumer. Tu es le buisson ardent. Tu es l'amour qui ne s'éteint jamais. Je respire profondément. J'inspire ta paix. J'expire mes soucis. J'inspire ta présence. J'expire mes angoisses. Cette respiration devient prière. Chaque souffle est un nom de Dieu. Je regarde l'obscurité autour de moi. Elle n'est plus menaçante. Elle n'est plus triste, elle est le drapé somptueux du théâtre intérieur, Dieu s'y meut avec aisance. L'obscurité n'est pas ténèbres pour toi. La nuit comme le jour est lumière. Tu vois tout, tu sais tout, tu es tout. Même là où mon regard ne pénètre pas, ton regard pénètre. Même là où ma compréhension s'arrête, ta sagesse commence. Je fais confiance à cette sagesse. Je me jette dans ce mystère. Je suis bien, car je suis avec toi. Tu es mon berger. Je ne manquerai de rien. Dans cette obscurité, tu m'as conduit près des eaux paisibles. Ces eaux, ce sont ta parole, ta présence, ton amour. Je m'y suis abreuvé, ma soif est étanchée. Non pas abolie, mais étanchée jusqu'à la prochaine source. Car nous sommes des créatures assoiffées. Nous cherchons toujours plus. Et c'est bien ainsi, car cette soif nous conduit à toi, la source inépuisable. Tu promets que celui qui vient à toi n'aura plus jamais soif, non pas qu'il ne désirera plus rien, mais qu'il ne désirera plus que toi. Tu deviens son désir unique, sa joie complète. Je m'approche de l'heure du repos final. Mais ce n'est pas la fin. Dans l'économie divine, la fin n'est jamais une fin, c'est un commencement. La mort elle-même est un passage. Alors, ce script d'adoration qui s'achève est une passerelle. Il ne te laisse pas retombant dans le vide. Il te dépose sur le seuil d'une nouvelle conscience. Tu repars dans le monde dans ta vie quotidienne, mais tu repars différent. Tu emportes un feu sous la cendre. Tu emportes une source dans le désert. Tu emportes une lumière dans les ténèbres. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du malin. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Cet Amen n'est pas un point final. C'est un oui, c'est un ainsi soit-il. C'est l'adhésion de tout mon être à tout ce que tu es et à tout ce que tu as dit. Mon Amen résonne dans l'obscurité. Il rebondit sur les murs invisibles. Il monte vers toi comme un encens. Et tu le reçois. Tu le reçois comme une offrande agréable. Mon Amen vient s'ajouter aux Amen de millions de saints à travers les âges. Une immense symphonie d'Amen emplit le ciel. J'en suis une petite note, mais indispensable. Ma note est unique. Personne d'autre que moi ne peut la chanter. Alors je la chante. Je me tais maintenant. Non pas que l'adoration s'arrête, mais les mots deviennent superflus. L'esprit lui-même intercède par des gémissements inexprimés. Ces gémissements, ce script n'a pas besoin de les écrire. Il te suffit de les ressentir. Laisse ton cœur gémir d'amour, de reconnaissance, d'espérance. Laisse-toi porter par le courant de l'esprit. Il te mène là où tu ne peux pas aller par tes propres forces. Dans les profondeurs de Dieu, dans les hauteurs de Dieu, dans l'intimité de Dieu. L'obscurité totale, elle est toujours là, mais elle a changé de texture. Elle n'est plus une absence, elle est une présence. Elle est devenue le tabernacle de l'Éternel. Je ne veux plus la fuir. Je ne veux plus allumer des lumières artificielles pour la dissiper. J'apprends à l'aimer, parce que c'est en elle que tu te révèles le plus. C'est en elle que ma foi s'affine. C'est en elle que mon amour se purifie. Béni soit l'obscurité qui m'a appris à adorer sans voir. Béni soit la nuit qui m'a fait apprécier la moindre étincelle de ta grâce. Tu es l'aurore, je le sais. Même si pour l'instant tout est noir, je sais que l'aurore pointe. Je ne la vois pas encore de mes yeux, mais je la sens dans mon cœur. Je la sens comme une chaleur à l'horizon.
comme une promesse qui s'approche, comme un nouveau jour qui se lève. Et quand l'aurore viendra, je l'accueillerai avec joie. Mais je n'oublierai pas la nuit, je n'oublierai pas ce que tu m'as appris dans l'obscurité. Je n'oublierai pas ces moments d'adoration pure, sans distraction, sans spectateurs, sans décorum. Juste toi et moi, juste toi et moi, c'est là l'essentiel. Tout le reste est accessoire. Les musiques, les lumières, les foules, les instruments, tout cela peut être beau, mais rien ne remplace le face-à-face dans le secret. Entre dans ta chambre, ferme ta porte et prie ton Père qui est dans le lieu secret. Et ton Père qui voit dans le secret te le rendra publiquement. J'ai été dans le secret, j'ai fermé la porte. Maintenant, j'attends ta récompense. Et ta récompense, c'est toi-même. Rien n'est plus grand. Je vais me taire encore un moment. Le silence devient prière. L'attente devient confiance. Le vide devient plénitude. L'obscurité devient lumière cachée. Je suis bien. Je suis en paix. Je suis chez moi. Tu es ma demeure. Rien ne peut m'en expulser. Ni la mort, ni la vie, ni aucun autre être créé. C'est fini. Non, c'est toujours à suivre. Et maintenant, viens. Toi qui as tenu jusqu'ici, toi dont le cœur a brûlé dans l'obscurité, toi qui as pleuré, toi qui as espéré, toi qui as dansé dans le silence. Maintenant, l'heure est venue de déposer le dernier grain d'encens. Non pas pour éteindre la flamme, mais pour la confier. Non pas pour fermer la porte, mais pour la laisser ouverte sur l'éternité. Cette obscurité totale n'a plus d'emprise sur toi. Non pas parce qu'elle a disparu, elle est toujours là, épaisse comme une étoffe précieuse, mais parce que tu as appris à y voir. Tu as appris à y voir la main de celui qui forme la lumière et crée les ténèbres, celui qui fait la paix et crée le malheur. Tu as appris à y voir la gloire du Dieu caché, le Dieu qui se révèle dans ce qui n'est pas, pour confondre ce qui est. Je te le dis, enfant de Dieu bien-aimé, l'adoration ne s'arrête jamais. Elle change de rythme, elle change de ton, elle change de lieu, mais elle ne s'arrête jamais. Ce que tu viens de vivre n'est pas un épisode spirituel, c'est une nouvelle naissance, une nouvelle couche d'identité déposée sur ton être, une nouvelle onction qui coule de ta tête jusqu'au bord de tes vêtements. Tu ne repars pas comme tu es venu, tu repars loin, tu repars scellé, tu repars aimé. Écoute la voix du Père. Elle n'est pas tonnerre, elle n'est pas fracas. Elle est ce murmure que tu as appris à reconnaître dans l'obscurité. Mon enfant, tu es toujours avec moi, et tout ce qui est à moi est à toi. Tu as été fidèle en peu de choses, je te confierai beaucoup. Entre dans la joie de ton maître, cette joie, personne ne te la volera. Cette paix, aucun chaos ne la troublera. Cette espérance, aucune déception ne la brisera, car elle n'est pas bâtie sur les circonstances, mais sur mon roc. Alors, lève-toi. Non pas comme un lutteur fatigué, mais comme un vainqueur reposé. Lève-toi et marche, le chemin est encore long, mais tu ne le feras plus seul. Chaque pas est une prière, chaque souffle est un cantique, chaque regard est une reconnaissance. Les saisons difficiles ne sont pas finies, nous vivons dans un monde en travail, mais tu as changé de posture. Tu ne les subis plus, tu les traverses. Et au travers, il est avec toi, jusqu'à la fin du monde. Jusqu'à ce que l'obscurité totale se déchire comme un voile, et que la lumière éternelle paraisse dans toute sa splendeur. Rappelle-toi ceci, quand les doutes reviendront frapper à ta porte, et ils reviendront, car ils sont des chiens errants qui connaissent ta maison, ouvre-leur simplement la parole. Comme les ténèbres ne sont pas ténèbres pour toi, la nuit comme le jour est lumière. Oui, même maintenant, même ici, même au fond du gouffre, il est lumière, et sa lumière vaincra. Elle a déjà vaincu. La croix en est la preuve, le tombeau vide en est la signature, l'esprit versé en est le sceau. Ne regarde pas en arrière avec nostalgie d'un passé qui n'était pas meilleur. Ne regarde pas en avant avec angoisse d'un avenir que tu ne contrôles pas. Regarde vers lui. Il est le même hier, aujourd'hui, éternellement, et il t'aime d'un amour éternel. C'est pourquoi il t'attire à lui par sa bonté. Cette bonté te suivra tous les jours de ta vie. Ta race n'est pas finie, ta mission n'est pas terminée. Tu es un ambassadeur de cette lumière dans un monde qui préfère les ténèbres. Mais n'aie pas peur, l'ambassadeur ne parle pas en son nom, il parle au nom du roi. Et le roi t'a donné sa parole. Prends cette parole, elle est une lampe à tes pieds, une lumière sur ton sentier. Dans l'obscurité totale, une seule bougie suffit à dissiper l'obscurité. Ta parole est cette bougie. Garde-la dans ton cœur, médite-la jour et nuit. Elle sera ta force et ton cantique.
Elle sera ta sagesse et ta folie. Elle sera ton épée et ton baume. Elle te fera marcher sur les serpents et les scorpions. Rien ne pourra te nuire, car tu es caché en lui. Je vais maintenant prononcer une bénédiction. Non pas une bénédiction de prêtre seulement, mais de frère à sœur, d'enfant à enfant du même Père. Que le Seigneur te bénisse et te garde. Que le Seigneur fasse briller son visage sur toi et t'accorde sa grâce. Que le Seigneur lève son regard sur toi et te donne la paix profonde, la paix durable, la paix qui ne ressemble à rien de ce monde, la paix de celui qui dort dans la barque pendant la tempête, la paix de celui qui marche sur l'eau, la paix de celui qui ressuscite les morts. Que cette paix habite ton cœur maintenant et à jamais. Que cette paix soit ton bouclier et ta récompense. Que cette paix te précède et te suive. Que cette paix te garde lorsque tu t'éveilles et lorsque tu te couches, lorsque tu sors et lorsque tu entres. Que cette paix soit sur ta maison, sur ta famille, sur ton travail, sur tes projets. Que cette paix te remplisse à déborder pour que de ton ventre coulent des fleuves d'eau vive et que ces fleuves arrosent la terre assoiffée autour de toi. Maintenant, va dans ton monde, pas en guerrier nerveux, mais en adorateur paisible. Les batailles, il les livrera pour toi. Toi, tiens-toi tranquille, sois en repos, contemple l'Éternel, laisse-le agir. La victoire est déjà dans le sang de l'agneau. La victoire est déjà dans le nom de Jésus. La victoire est déjà dans la puissance de la résurrection. Tu es du côté du vainqueur. Tu es dans l'équipe gagnante. Non pas gagnante à la dernière seconde, mais gagnante dès la fondation du monde. Je ferme ce script, mais j'ouvre un livre. Le livre de ta vie. Le prochain chapitre s'écrit. Écris-le avec lui. Ne laisse pas la plume à l'ennemi. Reprends ta plume. Il t'a donné une histoire, pas un accident. Il t'a donné un dessein, pas un hasard. Il t'a donné un nom, pas un numéro. Tu es connu, aimé, désiré, poursuivi. Son amour est jaloux pour toi. Il ne te lâchera pas. Il ne t'abandonnera pas. Tu peux lui faire confiance, même quand tout s'écroule, même quand la raison dit non, même quand la chair crie arrête. Je te salue, obscurité totale. Je te salue, maîtresse silencieuse. Je te salue, ventre des métamorphoses. Tu as été mon école, tu as été mon autel, tu as été mon sanctuaire. Je ne te maudis plus, je te bénis. Car à travers toi, j'ai vu la face de Dieu. Car à travers toi, j'ai appris que la foi est une substance, que l'espérance est une encre, que l'amour est un feu qui ne s'éteint jamais. Maintenant, retire-toi. L'aurore vient. Je ne te crains plus. Je te quitte en paix. Je te quitte en vainqueur. Et les anges disent Amen. Les anciens disent Amen. Les milliers de milliers disent Amen. La création tout entière soupire son Amen. Mon cœur, fatigué mais joyeux, chante à son tour Amen. Que celui qui a soif vienne. Que celui qui veut prenne de l'eau de la vie gratuitement. L'esprit et l'épouse disent Viens. Et toi, lecteur, auditeur, adorateur dans l'obscurité, toi qui as tenu jusqu'ici, toi qui as pleuré, toi qui as espéré, toi qui as dansé dans le silence, dis aussi, viens, viens, Seigneur Jésus, viens, Maranatha, notre Seigneur, viens. Jusque-là, je marche dans la foi, je marche dans la paix, je marche dans l'amour, je marche vers toi. Et c'est là que commence l'éternité. Amen.